Jurgen Matic davanti in quarta corsia in questa seconda batteria. Per la terza sono schierati Alvise Franceschini in 1, Davor Petrovski in 2, Edoardo Stabellini in 3, Mattia Pugliatti in 4, Marco Deano in 5, Alessio Boretti in 6, Mattia Blasina in 7, Luca Crivelli in 8. Intanto Jurgen Matic, Beograd, Serbia, Matic 1:00:20, 1:00.20.